Vloggeqippugut, ullumikkut ulloq naallugu vloggissaagut. Taava. Joo. Nalunngilara sapaatip akunneqqissuit. Ilumoortumik Qaqortumili immiussagami aatsaat immiusseq. Taava aallaqqaasiusiagami immiussivik. Ja. Taava Sisimiormiut oqaluttariaqarpoq. Taava Sisimiormiut oqaluataarniarit. Sisimiormiut taava, Sisimiuniittunga massakkut, ajoratik. Uffa Sisimiormiut ikannartaa Sisimiormiut oqalunnaajaa. Ineerannguarput tukattorujuugami Kangerlussuarmut suliartornikuugami sukkaamik taamaaliorakku qimaqqiinnarnikuullugulu. Tujuulussualiara. Joo, takutsilaassavarput. Torrak. Ai, uanga immiussinerluusattarnermut. Uunga imaattoq. Uffa ungasillilaaginnartussaallu. Nammineq sanaat. Nammineq sanaat. 100% hjemmelavet. Asilloq kaarnitaa pisiat. Kujataaniinnarni savami eqquani katersigavit? Ja. Godmorgen. Ullumikkut juuni aallaqqaataat meeqqat ulluat. Naamik quassarnermut. Aatsaat. Ugguuna immiussineq ajorami immiussilaarniaannarlugu. Tokkikunnguaq tummarsimavoq. Pikani, pikani, iso, una qilak, una. Seis. Aana uanga atuarfikkora uani, meeqqat atuarfiat naammassivara. Ukkugut. Aamma kunaariannaavigooq. Sumut? Tasemaalimmut. Susoqarami? Taakani loppemarked. Asuk. Iluamik paasinnga. Okay. Sanaartornermut ilinniarfik nutaarsuaq saneqqutissavarput. Massakkut arsaattarfikkoorpugut. Kussangasut. Taakani entreprenør ilinniarfia nutaaq. Ulloq taaka. Susoqartaruna? Nuunnooqqat tivulertuunngoq. Nuunnooqqat festival. Sisimiuniilluni. Uan. Mamalaajoq taama tassa. Hæ? Mamalaajoq. Nalunngiliuk Sisimiuni amigaateqartut Hero-mi? Tikikkavit amigaataarput. Sisimiormiut pinnguaqqapput. Aamma Sisusarfik turnering. Pisoqqanniarput. Ai, korrektertorpar. Susoqarpasippa? Tassa soorlu meeqqat ulluat pinerullugu maaniittoqartakkavut. Inuppappappappa. Meeraalluni nuanneruna. Piilerpas. Naluttarfiup ullumikkut ammartussaagaluarami nillerpallaaqimmagu ammanngitsoorpoq aamma. Meeqqat ulluanni ammartuaannaraluarami. Ilaanua. Tiarpar. Maani meeqqat ulluanngillat. Inersimasut ulluartut maani. Angutit ulluartut. Pilerinaq. Assut. Sorli. Aina. 400 heste. Koka. Hansinnera qanormaa taanna nunalerisartut taasarpaat. Hans. Niels Henrik. Aa, Niels Henrik Nielsen. Uku tassa taakku qeerlutuunik taaneqartarput latinerisut. Ukiuni kingullerni taseqqani takussaajuartut. Nallinnaqatik. Ikaniipput tasersuat taakku. Iluatsitsimmi immiussissamaartigalugu taakku mamarisarnermi aamma noorlereerlugu aatsaat qaatalerput. Qanoq ippa? Mama. Manissaq utaqqinni. Ai. Peroriartorfikunni kussangasuni. Aneertarfikorpoormi. Uagut Sisimiormiuunnginnatta ikkunut nutaamik taaguusaarigut. Maanimi nutaamik taassaarnikuusimarpasippaat. Uunga maanimiugatta nutaamik taasaq. Maani sulerisarpit? Una taama. Cykelit. Rulleskøjte. Ja. Løbehjuli. Uani ammakajaarsaarmi uani skateboardimi siumut tingerujussuarnikuuvoq. Qarlikka putullu. Uanna suli allanngorsimagit. Hæ? Ja. Uaniittoq umiatsiarsuaq peersipput. Sumiippit? Brugsen Nord. Brugsen Nord. Qanoq ateqarpiarpa? Brugsen Nord kussangasoq. Kussangavit? Hej. Hej. Tuit. Massakkut kiisami neriartulaartugut Taseralimmi. Nachos. Mama. Ajunngilaq. Tunuliaqutariisa. Assa ilaa. Taavalu tassami isikkiveqarluni. Uuma tungaanut tunniaruk. Menueqalertussaapput qanittumi. Aamma saqqummiutiliivippat. Immaqa neriartorlunga misilikkumaarpara. Massakkut Sømandshjemmet Sisimiuni, tallimanngorneq arfininngorneq sapaallu spare ribsitortarmata tusaamasaariarmata misilikkiartorpugut, imatut isikkoqarput. Pisuffippoq Noah. Attavissuaq maaniippoq. Seqineq ikunngarit. Kiassuaq, kiassuaq. Siiva taama isumaqarpoq, kisianni uanga taama isumaqannginnama. Oqorsaallugu. Nasarlunga, qungaseruserlunga. Tujuulussualerlunga. Qaatigooq oqortoq. Unnerinnaallungalu. Sisimiuni illerteqqeriasaarneq. Good morning. This is Dagmar vlogging from Greenland in Sisimiut, and I don't know why I'm speaking in English. Kisianni, good morning. Palersimavunga imatut. Palersimavunga imatut. Sisimiut palernaasa? Sisimiut seqinniisa. Kakka. Uanga. Qungasaqaama suujuuju. Ullumikkut tujuuloqarnanga aneerlunga kisianni. Qanormaa kiina asserlugu. Ja. Timi nuisillugu. Iluanaarajuttuusungaana. Saappu aatsaat immiussiler-. Allanersoq. Aatsaat immiussilerpoq. Aatsaannguaq immiussarpoq torraattoq. Qaammassuaq Sisimiuni qanormaa oqalu. Qaammassuaq Sisimiulereernikuullunga kiisa palerpunga. Kiisa palerpoq. Ima uanga unnerinnaavoq. Sinersortaap aallalersoq. Uanga kingusinnerujukkut ornikkumaarpara. Qujanaq Sisimiuniissinnaagavit. Uangalu. Nuanneraluaannarpoq. Assut. Angalalluarina. Quj. Bye. Bye. Good morning. Oqarniaannarlunga. Hov. Oqarniaannarlunga ila. Illup iluani kiserama sinikkama ukioqassi kisimiinnikuunngivillunga, blogginiittarnikuullunga, kollegianiittarnikuullunga. Kisimiivillunga. Ilaatupin. Silarlukujuusittorsuarmik. Ima massakkut inuiattut ullorsiorpugut. Ima Inga nutara ammaanersioraa alakkalaalerparput. Sila imaakkusappoq. Anginermi majuartarfiup kusassarneqarnera alutornaq.